bersama bus Putri Luragung Knalpot Ngorok. Wow, Abdi Galur. B31 menuju ke Jakarta ya. Lari sore. Zahira. Wah, Cipali berkabut nih guys. Abdi P31. Depannya ada Prima Jasa, Cirebon Kuningan, Lebak Bulus, sama-sama pesaing bus Cirebonan ya. Buat bareng Prima Jasa dengan Putri Luragung. Prima Jasa masih terus ngejos di depan ya. Mesin depan dengan mesin belakang. Ya, Abdi Galur terus membayangi Prima Jasa. Wow, dikasih sapaan Prima Jasa oleh driver Abdi Galur. Mungkin kenal kali kerabat. Sama-sama mantan Cirebonan. Lambaikan tangan ya driver Putri Luragung Abdi pada bus Prima Jasa. Daungan Knalpot Ngorok. Ada teman konvoy bareng nih menjelang maghrib ya, jam 5.30 maghrib. Depan Abdi Galur ada bus Parwis nih. Ya. Wah, terus ngorok. Oh, yang kanan, gokil. Abdi Galur menggila dengan Knalpot Ngorok. Buat ngejos terus. Yang masih tersisa nih ngorok habis. Pertemuan dengan bus Knalpot Ngorok Cirebonan Putri Luragung Abdi Galur yang sudah jarang nih menggunakan Knalpot Ngorok.
Wah, asapnya coy. Diasepin. Goyang kanan lagi. Set. Ya nggak bisa anteng ya. Bukan main. Wait. Saset nih, puter Ragung, gokil ya. Seru coy. Oh yang kiri. Gokil. Sangar kepotannya coy. Kejar arus balik ya. Mudik lebaran. Dengan raungan knalpot ngorok. Wah, nyanter banget ngoroknya. Gaspol, Putri Ragung Abdi Galur, raungan knalpot ngorok. Set. Set.